sakè' sampè' ngala' sè bhudhâ. Maka salamuna sè arèya marassa'aghi. Enta' bingung, kok. Coba kita. Wis, la sabulân. Nanti ini, ini. Pas pagi, nanti. Ini pernyataan ini ngèngkè, Ustaz. Bicara ngèngkè, aku mesti lagi jadi tolong. Niat sè murni. Allah Ta'ala sè mawakili berdua kami, ya. Allah Ta'ala sè murni. Niat murni, ala murni karena berkah. Napa tojjhuna ibadah pangghi bân ghuru? Tojjhuna ibadah pangghi bân ghuru. Jhuru panyakètta sampèyan, atè bhâi bhâi. Amin. Panyakèt atè bhâi. Bâ sè kami, mon sombong. Terro anu sombong, terlalu sombong. Jhuru panyakèt atè bhâi. Itu tojjhuna. Bilâ sadhâjâ panyakèt atè bhâi, nèka senneng, mon kènè' ngambil. Yâ, yâ, artinya senneng, berarti panyakèt. Kan jadi, saya rasa tak senneng, mon kènè'. Nah, so, mulai, mon kènè' ngambil, tak senneng. Sadhâjâ butuh senneng. Tapè mon ta' ada terros menuju nang kita bisa. Ya, belum lama, sarajina dia tahu nang kasih masa kita. إن السفينة لا تجري على اليابس. Dhâddhi, orèng butuh senneng, èntar ka kalakowan sè menuju senneng, bân-bân parao, akhirnya bân lingkar, bân-bân lingkar. Tinggalina aja. Jadi, sampèyan butuh andi' kènè' kaangghuy senneng. Cè' palampung dhiyâ, dhiyâ langsung coba, cè'. Jadi, ta' osa ada, siapa apa, sehat. Jadi, presiden ada apa nih, kan, mau benernya, nèka bunga apa? Niat sè murni, nèka bunga apa? Pokoknya, sebenarnya jadi usaha. Biar mudah, karena aku jalan-jalan berkah. Kalau aku gitu. Nyong, gue udah kata. Ini susah, itu udah seneng. Cuma kesenangan itu ibu yang susah di ibu. Kesenangan itu dua benar. Nomor sèttong, kesenangan bân ana'. Nomor dua, kesenangan bân ana'. Dhâddhi orèng sè saè kakè kesenangan bân ana', bhidhâ. Sè ngaton langsung dua. Bisa. Ini terus-terus, oh, iya. Ana' sè ta' Mon èdhâpet itu kan Allah Ta'ala, kèngèng nilai aku. Kèngèng itu Allah Ta'ala. Orang sampeyan utus ya, saya ada lowong, dunia, dunia muatan, yang saya ada. Ini